Louez le nom de l'Éternel, louez-le, serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans la maison de l'Éternel. Car je sais que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Bienvenue à toi. Que la paix du Dieu vivant repose sur ton esprit maintenant. Nous quittons la nuit du veilleur pour entrer dans la proclamation du croyant. Mais nous ne quittons pas le repos. Au contraire. Nous allons découvrir un repos plus profond. Le repos qui naît de la certitude que Dieu est souverain. Avant de continuer, prends une respiration lente. Inspire profondément. Expire doucement. Si ton cœur est prêt à entrer dans cette louange paisible, dis intérieurement. Seigneur, je te loue en confiance. Reste jusqu'au bout. Car le psaume 135 ne parle pas seulement de louange. Il parle de puissance. Il parle de mémoire. Il parle de fidélité. Et la mémoire de la fidélité de Dieu apaise l'âme. Pourquoi certaines âmes restent-elles paisibles malgré les tempêtes? Parce qu'elles ont compris une chose. Dieu est souverain. Le psaume 135 est une proclamation. Dieu agit dans les cieux et sur la terre. Dieu dirige l'histoire. Dieu renverse les puissances. Dieu délivre son peuple. Si Dieu est réellement souverain, alors je n'ai pas besoin d'être en contrôle. Et c'est là que commence le repos. Entrons. Louez le nom de l'Éternel. Seigneur, je loue ton nom. Pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Ton nom est fidèle. Ton nom est stable. Ton nom est refuge. Quand tout change autour de moi, ton nom demeure. Quand les circonstances vacillent, ton nom reste solide. Je prononce ton nom avec révérence. Je prononce ton nom avec confiance. Je prononce ton nom avec paix. Et dans cette louange, mon cœur se réajuste. Vous qui vous tenez dans la maison de l'Éternel. Seigneur, nous nous tenons encore dans ta maison. Mais cette fois, ce n'est plus la nuit silencieuse. C'est la lumière d'une conviction. Je me tiens dans ta présence avec assurance. Je ne suis pas abandonné. Je ne suis pas oublié. Je ne suis pas livré au hasard. Je suis dans ta maison. Et ta maison est un lieu de stabilité. Car l'Éternel a choisi Jacob. Seigneur, tu es un Dieu qui choisit. Tu choisis par amour. Tu choisis par grâce. Tu choisis par fidélité. Ce n'est pas la performance qui attire ton regard. C'est le cœur. Merci parce que je ne suis pas ici par accident. Merci parce que tu m'as appelé. Merci parce que tu me connais. Merci parce que tu me gardes. Le choix divin apporte une sécurité intérieure. Je n'ai pas besoin de me comparer. Je n'ai pas besoin de me battre pour exister. Je suis connu de Dieu. Et cela suffit. Je sais que l'Éternel est grand. Seigneur, la grandeur de Dieu apaise mes angoisses. Quand mes problèmes semblent immenses, je rappelle à mon âme. Dieu est plus grand. Plus grand que mes peurs. Plus grand que mes limites. Plus grand que les crises du monde. Ta grandeur ne m'écrase pas. Elle me sécurise. Car si tu es grand, alors mes tempêtes sont petites devant toi. L'Éternel fait tout ce qui lui plaît. Seigneur, cette phrase pourrait t'effrayer. Mais elle me rassure. Car ce qui te plaît est toujours juste. Toujours sage. Toujours bon. Tu agis dans les cieux. Tu agis sur la terre. Tu agis dans les mers et dans les profondeurs. Rien ne t'échappe. Même ce que je ne comprends pas est sous ton autorité. Et je peux relâcher le besoin de tout expliquer. Le Dieu qui agit dans l'histoire. Le psaume rappelle les délivrances passées. Seigneur, tu as frappé l'Égypte.
Tu as ouvert la mer. Tu as conduit ton peuple. Tu n'es pas un Dieu théorique. Tu es un Dieu actif. Et si tu as agi hier, tu peux agir aujourd'hui. Je me souviens. La mémoire de tes interventions nourrit ma paix. Je me rappelle les moments où tu m'as relevé. Les moments où tu as ouvert des portes. Les moments où tu as calmé mes tempêtes. La mémoire devient une source de repos. Le Dieu qui renverse les puissances. Le psaume évoque les rois vaincus. Seigneur, aucune puissance n'est éternelle sauf la tienne. Les systèmes changent. Les empires tombent. Les autorités passent. Mais ton règne demeure. Quand je vois l'instabilité du monde, je me réfugie dans ta stabilité. Tu es au-dessus de tout. Et cela me donne une paix qui dépasse les actualités. Les idoles et le vide. Le psaume parle des idoles. Elles ont une bouche et ne parlent pas. Des yeux et ne voient pas. Seigneur, tout ce qui remplace Dieu finit par décevoir. Les idoles modernes ne sont pas toujours des statues. Elles peuvent être le succès, le contrôle, l'image, la reconnaissance. Mais elles ne sauvent pas. Elles ne consolent pas. Elles ne reposent pas l'âme. Je renonce au faux refuge. Toi seul es vivant. Toi seul réponds. Toi seul apporte le repos véritable. Une louange qui stabilise l'âme. Seigneur, quand je te loue pour ta souveraineté, je me stabilise. Je cesse de paniquer. Je cesse d'anticiper le pire. Je cesse de vouloir tout contrôler. Je me rappelle que tu règnes. Et cette vérité est un ancrage. Mon âme trouve son équilibre. Déclaration de confiance. Je déclare. Dieu est grand. Dieu est souverain. Dieu agit. Dieu règne. Je ne suis pas seul. Je ne suis pas sans direction. Je ne suis pas livré au chaos. Je suis en les mains du Dieu vivant. Et dans ses mains, je peux me reposer. Seigneur, merci pour ta grandeur. Merci pour ta souveraineté. Merci pour ta fidélité dans l'histoire. Que la louange ne soit pas agitation, mais ancrage. Que la proclamation ne soit pas tension, mais repos. Dans la prochaine partie, nous approfondirons la fidélité générationnelle de Dieu, la puissance de son nom à travers les âges, la différence entre crainte et confiance, le repos intérieur face au bouleversement du monde. Reste dans cette paix. Installe-toi à nouveau intérieurement. Respire lentement. Ou entrons plus profondément dans la proclamation paisible du psaume 135. L'Éternel, ton nom subsiste à toujours. Seigneur, ton nom ne traverse pas seulement les générations. Il les porte. Les civilisations apparaissent. Les cultures évoluent. Les technologies transforment les habitudes humaines. Mais ton nom subsiste. Il ne s'use pas. Il ne s'affaiblit pas. Il ne disparaît pas. Quand je me sens fragile face au temps qui passe, je me souviens que tu es hors du temps. Tu étais avant mes inquiétudes. Tu seras après mes combats. Tu demeures au-delà de mes saisons. Et cette permanence m'apaise. Je ne suis pas suspendu dans le vide. Je suis ancré dans l'Éternel. Ton souvenir dure de génération en génération. Seigneur, tu es le Dieu des générations. Le Dieu d'hier. Le Dieu d'aujourd'hui. Le Dieu de demain. Tu as soutenu ceux qui m'ont précédé. Tu soutiendras ceux qui viendront après moi. Je ne porte pas seul le poids de l'histoire. Tu es fidèle à travers les âges. Quand je pense à ma famille, à mes enfants, à ceux qui viendront après moi, je te les confie.
Car ta fidélité dépasse ma capacité. Et cela me libère d'un fardeau invisible. L'Éternel jugera son peuple. Seigneur, tu es juste. Ta justice n'est pas dure. Elle est droite. Tu vois ce que personne ne voit. Tu connais ce que personne ne sait. Tu discernes les intentions cachées. Je n'ai pas besoin de me défendre constamment. Tu es mon défenseur. Je n'ai pas besoin de corriger chaque injustice. Tu es le juge juste. La confiance dans ta justice me donne le repos. Je peux relâcher la vengeance. Je peux relâcher l'amertume. Je peux relâcher la rancune. Car tu règnes avec équité. Et il a compassion de ses serviteurs. Seigneur, voici une parole douce. Tu es puissant. Mais tu es aussi compatissant. Tu n'es pas distant. Tu n'es pas froid. Tu n'es pas indifférent. Tu vois la fatigue. Tu vois les larmes retenues. Tu vois les combats silencieux. Ta compassion m'enveloppe. Elle ne me condamne pas dans ma faiblesse. Elle m'accompagne. Je peux être fragile devant toi. Je peux être honnête. Je peux être vrai. Et je trouve du repos dans cette authenticité. Les idoles sont silencieuses, Dieu est vivant. Seigneur, le psaume rappelle que les idoles ne parlent pas. Elles ont des oreilles mais n'entendent pas. Mais toi, tu entends. Quand je murmure à voix basse, tu entends. Quand je pleure en silence, tu entends. Quand je soupire sans mots, tu entends. Je n'adresse pas mes prières à un vide. Je parle au Dieu vivant. Et savoir que je suis entendu apaise mon cœur. Et qu'Israël bénisse l'Éternel. Seigneur, la louange devient collective. Ce n'est plus seulement ma voix. C'est une communauté. Je ne marche pas seul dans la foi. Il y a d'autres veilleurs. D'autres adorateurs. D'autres cœurs qui te cherchent. Même si je ne les vois pas. Nous sommes unis dans la même confiance. Cette communion invisible me rassure. Je ne suis pas isolé. La louange qui déplace la peur. Seigneur, la peur se nourrit du silence intérieur mal orienté. Mais la louange réoriente l'âme. Quand je proclame ta grandeur, la peur recule. Quand je déclare ta souveraineté, l'angoisse diminue. Quand je médite ta fidélité, mon cœur s'apaise. La louange n'est pas une fuite. Elle est un repositionnement. Je me repositionne sous ton règne. Et sous ton règne, je respire mieux. Le repos face au bouleversement du monde. Seigneur, le monde change rapidement. Les crises s'enchaînent. Les nouvelles inquiètent. Les incertitudes se multiplient. Mais tu n'es pas surpris. Tu n'es pas dépassé. Tu n'es pas inquiet. Tu règnes au-dessus du tumulte. Je choisis de ne pas absorber toute l'agitation extérieure. Je choisis de me réfugier en toi. Le monde peut trembler. Mon cœur peut rester stable. Une prière pour l'âme fatiguée. Seigneur, je te présente l'âme fatiguée. Fatiguée de lutter. Fatiguée de comprendre. Fatiguée de tenir. Pose ta main sur cette fatigue. Non pour exiger plus, mais pour offrir du repos. Que ta souveraineté devienne un oreiller pour l'esprit. Que ta fidélité devienne une couverture pour l'âme. Que ta présence devienne un refuge. La grandeur qui rassure. Seigneur, ta grandeur ne m'écrase pas. Elle me protège. Car si tu es au-dessus de tout, alors rien n'est au-dessus de toi. Aucune situation. Aucune menace. Aucune crise personnelle. Tout est sous ton autorité. Je me tiens dans cette vérité.
Et je me repose. Une déclaration de paix profonde. Je déclare maintenant. Dieu règne. Dieu agit. Dieu voit. Dieu entend. Dieu compatit. Dieu demeure. Je ne suis pas abandonné au chaos. Je suis gardé par l'Éternel. Mon âme peut se déposer. Mon esprit peut ralentir. Mon cœur peut respirer. Un moment de silence guidé. Maintenant. Ferme les yeux quelques instants. Imagine un vaste ciel au-dessus de toi. Au-dessus des nuages. Au-dessus des tempêtes. Au-dessus des vents violents. Le ciel est calme. Dieu règne dans ce calme. Et ce règne descend dans ton cœur. Respire lentement. Inspire la paix. Expire la tension. Reste là. Seigneur, je te loue pour ta grandeur. Je te loue pour ta fidélité à travers les générations. Je te loue pour ta justice. Je te loue pour ta compassion. Je te loue parce que tu es vivant. Que cette louange ne soit pas bruyante mais stable. Que cette proclamation ne soit pas agitée mais enracinée. Que ma vie reflète la confiance en ton règne. Je choisis le repos. Non parce que tout est simple, mais parce que tu es souverain. Nous avons quitté la nuit silencieuse du veilleur. Nous avons proclamé la grandeur du Dieu vivant. Nous avons trouvé le repos dans sa souveraineté. Le psaume se termine dans la louange. Mais cette louange ne crée pas de tension. Elle crée une stabilité. Reste dans cette paix.